Curious, Ash 1 and the Scomba. Don't call it a comeback, we run it from the front to back. Back to bad habits, Ash run the track. I done funk for the fun and the feeling. Hands in the dirt and my feet on the ceiling. Broke hearts with art from the start of this. Big picture, always been a part of this. Sweat tears as I spark the mic. I get live and hype in the dark of night. Star bright, troublesome, no bubblegum. I boo khaki MC so you see where I'm coming from. North Wheezy, still rep mine. I go back like tags on the Met line. So next time you see me, salute me. I'll say salam as I deal with my Mam upale svega. Pogotovo lovož. Došli na more, igrali tenisa sa badminton reketima. Iskakali 4 sati, idioti. Okupali se jednom. Sad ću vam zoom. Sad je pregledavanje slika. Sad će skontati da je mogla malo bolje oziješ, ja sam rekao. Komentar, ja. Bilece bilo. Ono je prvi put da nema Matije našeg Gerana. Morža. Mata, ko gledaš, izvin za sve uvrede. Da zvali Morža. Jebi ga pivo sam. Sve te jebo, samo se izvinjavaš, nije rođen dan. Ko tebe, Mata? Realno. Sve nam je crklo dopreme. Što? Samo drona ostaje. Pa što je ovo crklo? Ne, punjača. Stabilizator, evo ga. A, evo ga. A, snima se još. Rekao, gdje se nalaziš trenutno? To je tvoj posao, Jara. Trenutno se nalazimo u Splitu, pored Domadija. Ajde. A danas su na godišnjem odmoru. Splitu rijevi kod crkve. Svetog Petra. Šta ko zna kakva je crkva? Samo izmišljaš. Vidiš, čim se reklo Sveti Enel, okrenuli se ovo. Šta nećemo? Tuđe nećemo. Kako nećemo? Svoje ne dam. Ko nam je vodič? Gdje ćemo? Predstav se. Gdje ćemo? Gdje ćemo? Ajde. Imam ja. You can have all of me, I'm giving you all of me. So why not take all of me? I'm giving you all my love. You can have all of me, I'm giving you all of me. So why not take all of me? Listen, girl, look, I would never make you cry, but if you shed a tear, I'll be there to dry your eyes. You an angel, and as far as I could see, I'll be right there, love to give you all of me. Listen, girl, look, I would never make you cry, but if you shed a tear, I'll be there to dry your eyes. You an angel, and as far as I could see, I'll be right there, love to give you all of me. She let her Ovo malo je ko kamen. Voli pa ide dalje, jedna ljubav manje. Ovo malo je ko kamen. Da je da ga slomim, da bi samo da je voliš. Ona bi samo da je voliš. Ma taman. Tararam, taram. Ne ugasati. Šeram. Snima. Slikanje broj. 8356. Kreni. Možda tamo ima neko. Šta pokušavaš, Jara? Može, ja. Šta? Ćemo gore se popiti. Što? Slikamo, fino. Da se slikamo na ovom gore. Ko ćete uslikat? Pa ti i ja ćemo popiti, ćemo se bojice grčke jebom. Vidim kako. Da vidim. Šta je?
Znači, ja vjerujem da ti je tu lakše bilo nego tamo. In tramvajem wegedijven en een vleugel. Hey, even gedijven favoriet. Ovo je nešto. A ovo je tužna slika. Nakon lijepe slike. Ne to, nego ti sama. A ja sama, ja sam tužna slika. A gledaš svoju budućnost? Ovdje ćeš puno mački vidjeti, da. Sve što izgleda kao da nije dobar put idemo. Ajmo gore je bud. Ajmo gore. Znači, Nisam imao na nabol, samo zbog tebe. Gdje je ples? A sada spektakl. Prođi sa mnom kroz crveno, bit će moje, što je njeno, beži oči. Ništa me ne pitaj, nijem ni do čega. Michael Burns, Maria Arthur, I call her Mo Money. Keep your head up, kinfolk. Y'all know how we do. Check it out. It just comes so naturally. Shine a light for all to see. People wonder in the dark who can lead them. They carry broken hearts who can heal them. Love can really set you free. We know it's wars overseas. Inače, ja pozdravljam ljudi koji stanu na pješački, to u cijelom svijetu normalno da ti stanu na pješački, a mi ovdje pozdravljamo ljudi koji nam stanu na pješački, ne znam iz kog razloga. Ovdje ćete vrlo lako naći soma, deveriku, jegulju, pastrom, kako. Zato Trebnje ima dosta ribljih restorana. Pitam. Deda, ima li ribe danas? ima u vodi koliko hoćeš. Ovo je nacionalni spomenik, inače zaštićen. I neko se dosjetio da napravi ovdje balon salu. Pogledajte, molim vas. I tu sliku, molim vas. Jer sve što je iskreno i Bog je drago. Pa Jar, šta je reći? Brz život, jel? Ubrzala je Milena sve ovo živo, ja sam. Ubrzala sam život za 3 brzine. Bili smo u 3, ti znaš u 6. Znači u 6 nas je prebacila. U 6 idemo samo ovaj rad. Danas smo malo usporili, nego eto. Ja danas čak, ja. Danas smo usporili. Tiho priča. Kad treba da je najglasnija, ona tiho priča danas. Jeste. Ove 2 bombe i bombar nisu iz Trebinja, on su Sarajeva. Samo se našli ovdje. Da gud se vidi puta. Prosto svoje pojačanje. Kako su to naočare? Moje. Aha. Znam da nisi došla s takvim. Anja, s glavom i bradom. Sve meni u mom životu. Vječni saputnik. Ko će da me aniraš? Gledaš šta Gica ufatla internet. Ova hvata internet. Šta je ništa bez interneta, je li? Za ljubav mobilna u svakom trenu. Ko piše? Gledaj poziv. I kad klika ima. Šta me zoomiraš? Ljudi, morate da vidite Neiru, upravo smo je našli u izlogu. Gdje si ti? Grotlo ludaka. Kako se ovo kreće, bolan? Evo je! A to je Neira. Legla! Mogu ja okrenuti na sebe? Sad moraš malo više ruku spaliti. Pa nemam tako velike ruke. Ufati nadu, eto. Sve se vidimo. Svašta Lana umije, u sve se razumije. Još da Lana ne pije, bilo bi pametnije. Ispod brda Leotara ostade mi ljubav stara. Ljubav kratka, ali trajna. Evo mu ljubav i ovdje je Šera. Sada ćemo da pokažemo jedan grafit za sve ljubavi koje su propale. Koje su propale. Propale iz nekih starih razloga. Mi smo bili pravi, ali je vreme bilo pogrešno. Nisam bio savršen, ali stvarno sam te voleo. Mi smo pripremili jedan poklon za našu prijateljicu Milanu, koja je bila toliko divna i pokazala nam je Trebnje na pravi način.
Jedan poklon od nas četvero. Kao zahvalnicu što ste nas primala i što se... Ajme. Moram zaplakati. Alo, nisam te zaprosila. Što je držalo, bila jaka. Ratnik nikad ne umire. Sve za društvo, sve za drugove. Na maks, kako ideš? Šta je na maks kod mene? Je li neki decibel? Osmijeh i... Energy. Energija. We've all got pain, we've all been sad, but you can't spread